Into esizawuyenza ke apha kukufunda nge-interest. Uzukhumbula ukuba i-interest yenye yezinto ezisetyenziswa kakhulu ebomini bethu, kwaye mhlawumbi ke ungayiqhela wena uthi mhlawumbi hayi ndiyayazi i-interest uba yintoni. Kodwa uba uyazi ke uzokwazi ufunda kule video uba i-interest kanye kanye yintoni umsebenzi wayo apha ebomini. Ndiza kufundisa ke loo nto, ngoba le nto ndithetha ngayo ke ndithe yi-interest. Ze ke siye ke ngoku kwi-simple, siye nakwi-compound. So nanku ke i-interest, ndimbhala interest. So uyazazi ke i-interest rates nezinye ke i-interest oke uve ngazo, okanye uve umntu esithi yimalini i-interest yale nto endizayithatha. I-interest ke mhlawumbi ke ndingafanele ndikuchazele eyona nkcazelo yayo kakuhle ephuma kwi-dictionary ke, kodwa ngoku ndiza kuchazela uba yimali othi uyibhatale ngokufumana imali okanye ngokugcina imali ethile. Okanye ke mandikuchazele ngolu hlobo kwenzela uba uzoyiqonda uba ndithetha ukuthini. Masithi ke ndifuna uboleka i-100 rand kuwe, mandithi ke kungoku okanye this is now, ze ke ngoku ibe ngunyaka omnye edlulile emveni koba undiboleke le 100 rand. Uzukhumbula lokuba nguwe lo undinike le 100 rand, ize ibe ndim ke lo. Ithetha ukuthi uzandinika le 100 rand ibe ngakum le 100 rand, kodwa emva konyaka omnye ndikunike i-100 rand yakho, ndikunike i-100 rand yakho. Uba ke ingenzeka ngolu hlobo, singathetha uba akukho interest kuba kaloku ufumana imali yakho nqwa ngolo hlobo ebilulo. Kodwa uba uthi, Zweli, ndiza kunika le mali uyifunayo, kodwa ke ndifuna xa ibuya ibuye iyi-110 rand. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi le nto ndiza kubhatala malini wena ukuze ndigcine i-100 rand yakho. So uzoqaphela ukuba ndiye ndikubhatale i-10 rand ukuze kufumane. So ndiza kubhatala i-100 rand yakho kunye ne-10 rand yoba bendiyigcinile imali yakho. So le 10 rand ke uyibonayo apha, le 10 rand uyibonayo apha ingabizwa ke ngokuba imali endikubhatala yona. So okanye ke ndingathi yile interest esiyikhangelayo. So thi kule 10 rand endikubhatale yona, kaloku wena uzokhumbula uba ubundiboleke i-100 rand, kodwa ngoku xa ndiyibuyisa, ndiyibuyisa iyi-110 rand. So ithetha ukuthi ke ngoku, ithetha ukuthi le 10 rand lena yimali endiye ndikubhatale njenge-interest. So uzazibuza ngoku wena uba i-10 rand yi-percent engubani ka-100. So uzokhumbula ke uba le 100 rand yi-principal amount ngokubizwa kwayo. So ithetha ukuthi yimali ebinikeziwe ekuqaleni, ze ke ngoku kongezeke i-10 rand. Loo nto ke ithetha ukuthi le 10 rand singayibhala ngokwe-percentage. So sawuthi 10 ongaphezu kwe-principal yethu, sitsho sifumane u-10%. Ithetha ukuthi ke, Zweli, ndingakuboleka yona i-rand, kodwa ndifuna xa ibuya ibuye ino-10% onguchatha phezu kwayo. Loo nto ke izawuthetha ukuthi laa 10% kaloku yi-interest yakho, okanye ke i-percentage ozothi ubuyise laa mali yam, ndibuyise laa mali yakho nayo. Ithetha ukutsho ke le nto ye-interest. Okanye ke xa ndinothi ndiboleke i-1000, xa ndinothi ndiboleke i-1000, ngoku ingabuya iyi-1000 rand edibene no-10%, ze siphindaphinde ngo-1000. So ithetha ukuthi izasinika u-10,000. So ithetha ukuthi i-100 rand i-10% wayo ngu-10, kodwa u-10% we-1000 uza kuhluka kunaleya we-100 rand. So lena ke yi-simple interest yethu. Senze ke umzekelo olula kakhulu ke xa uqaphela, kuba bendifuna kaloku uyiqonde uba ndithetha ngantoni. Kodwa abakho amaxa xa kukho i-interest mhlawumbi sithi mhlawumbi i-interest yethu ngu-10% ngonyaka omnye. So masithi ke ndizoboleka i-principal amount eyi, ndizama ucinga uba ndizawuthini uba i-principal amount, uzukhumbula uba yilaa mali endikunika yona ekuqaleni. Mandizoboleka i-principal amount engu-100 rand. Masithi ke ngoku ndibuze mna uba how much okanye yimali engakanani na endikutyala yona ngeminyaka eli-10 okanye ngeminyaka eyi-10. Loo nto ke izawufuna ukuba wena uhlale phantsi ukwazi ukuyibala. Zimbini ke iindlela onobala ngazo. Okokuqala ke ungayijonga ngokuba ungayiqala ngokuba siyiqala ngexesha leminyaka engu-0 ze ibe ngu-100. So sawuthetha ukuthi ngunyaka wokuqala sine-0 amount, ze sidibanise u-10% wala amount yethu unyaka wethu wesibini, sitsho sifumane bani? Sifumane u-110 rand. Emva kweminyaka emibini ke ithetha ukuthi singaphinde songeze omnye u-10 kuleya yethu yokuqala, ithetha ukuthi saba no-120 kunyaka wesithathu, sibe no-130. Ithetha ukuthi ke ngoku ngonyaka omnye ndibhatala malini? Ndibhatala i-10 rand. Ithetha ukuthi ke njalo njalo emva kweminyaka eyi-10 ndizabe ndikutyala mhlawumbi imali engaka nge-200 rand. Ithetha ukuthi 200, right, yi-100 rand le bendinike yona ekuqaleni ekubizwa ngokuba yi-principal, ze siyidibanise no-100 obe yi-interest engene ngomnyaka ngamnye kulaa minyaka ingaphi? Elishumi. So le nto ibuzwa ngokuba yi-simple interest, kuba kaloku uzoqaphela uba le mali besinikiwe uze kumane kungena i-interest elinganayo ngolwaa hlobo. So ithetha ukuthi zona interest yale imali siyithatha kulaa mali bendikunike yona ekuqaleni. Masithi ke ngoku uye utheni? Ubhatale laa mali ubuyenze ekuqaleni. So lena ke yi-simple interest yethu apho sibhatala khona u-10%. Enye indlela ke onocinga ngayo into yoba mhlawumbi ke sino-100 rand ondiboleka yona ngonyaka othile i-$100, ze ke emva konyaka sifumane i-100 rand kwakunye no-10%, ithetha ukuthi ne-10 rand. So ube ne-110 and ukutyala yona. So 100 umdibanise no-10% endizawuthi ndikuthini? Ndikutyale yona. I-compound interest ke yahluka kule ndawo ku-simple interest, kuba lo uzoqaphela uba kwi-simple interest into ebesiyenza besimane sisongeza u-10% walaa mali inye besifumana, kodwa yona i-compound interest ayizuthatha u-10% wemali ebendikuboleke yona okanye ubundiboleke yona ekuqaleni, kodwa iyawuthatha u-10% wale mali igqiba kwenzeka. Ithetha ukuthi lo ingu-110. So ithetha ukuthini ke? Ithetha ukuthi sawujonga u-110, sogqiba sijonge u-10% wayo. Ithetha ukuthi sijonge u-10% wayo, so ngu-110 simdibanise no-10% ophindaphindwe ngu-110. Uyayiqaphela, yahluka apha ke le nto. Loo nto iye isinike bani? Mhlawumbi ungaqaphela ke uba izawuye isinike u-110 aphindaphindwe ngabani kanene? Oh, ophindaphindwe ngo-1.1. So loo nto ke isinika, singayibhala ke ngoba ngu-100 uphindaphinde ngo-1.1 squared. So le nto izawusinika bani? Izawusinika u-21, sinika u-21. So ukuthi ngoku nantsi i-principal money yethu esifumanayo entsha. So uzukhumbula uba ngunyaka wethu wesibini ke lona, ngoku siya kunyaka wethu esingaphi? Kunyaka wethu wesithathu. Ithetha ukuthi konyanzeleka sifumane bani? Kwanyanzeleka. Ndibhatale i-121 ze ndidibanise no-10% wale 121 rand, wale 121 rand ngolaa hlobo. Ze ke loo nto isinike into yoba sizawuyenza ngolaa hlobo esenze ngalo phaa phezulu. Nto ithetha ukuthi u-1 uphindaphinda 121 no-10 uphindaphinda 121 izawusinika ke u-1.1 umphindaphinde ngo-121. Ithetha ukuthi ke enye indlela onotsho ngayo ngathi ilingana no-original principal phindaphinda 1.1 to the power 3. Uba ke ungenza ngolo hlobo oko, kwaye ke ndiyacebisa uba uyenze ngolu hlobo kuba kaloku iza kwenza umthwalo wakho ube lula kakhulu, ingakumbi ke ngeli xesha. So ithetha ukuthi i-100 rand uyiphindaphinde ngo-1.10 to the power 1.1, ndizama ukutsho to the power 10. Masike sijonge uba izasinika bani. So zithi uzawufumana u-100 umphindaphinde 1.1 to the power 10, so sifumana u-259 rand kwakunye ke neemadlana ezithile ezisecaleni. Kodwa ke uzothanda ke ukuzirawundisha kule nto uzawube ucela uba urawundishele kuno. Uzoqaphela uba kukhona umahluko omkhulu ke kwezi zimbini, kuba kaloku phana ubumane ufumana u-10% ngonyaka ngomnye uze waphela ekugqibeleni ufumana malini? Ufumana i-200. Kodwa ngoku ubona ufanele ubhatele i-259 rand. Le nto ithetha ukuthini ke ngoku? Ithetha ukuthi i-compound interest yona noko uye ubhatale kuthe xhaxhe kunale simple interest yakho. Ithetha ukuthi wena ungakhetha ubhatala ngeyiphi ke? Mna ndingakhetha ubhatala nge-simple interest, kodwa ndingakhetha ubhatalwa mna nge-compound interest ukuze kaloku ndifumane imali enintsi. Ndiyathemba ufundile ke nakweli tyeli, ube nosuku olumnandi.